Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha. Belai kheno hambai hasteni joto lukurokno. Tini chwng phai sokphaijak East Jamir Twisa VC, Roti Ananto Para, hinkhe aro chwng Sikur Twisa VC o nogo nogo chwng bubagrani kokno pirnani bagwi. Tani bagwi hinkhe chwng tabuk sai mano, chwng prai 73 years chwng i hago chwng rajtontro pai chwng gonotontro habmani yagulo chwng bibinno rajnoitik dol, bibinno jatiyobadi dol chwng khaikha, ar chwng regional party bo chwng bibinno khaikha. Kintu bastobo chwng chini asol chini je odhikar, chwng odhikar no chwng tabuk chwng manya. Khe oni baino chwng eto din chwng swngjak mani, chwng bonchit ongmani, chwng deprive ongmani yakni chwng yoknani bagwi ekmatro tabuk lama, ekmatro chini twiphang tongo, chini Maharaja, chini Bubagra, bini bisingtwi chini chwng phiyok jagwi mannai. Oboni bagwino tini chwng tini nogo nogo chwng Bubagra tei chwng bini kokno chwng sana bai chwng phailaijak. Prai ek saptani bisingo chwng nogo nogo beraimani. Ormai hasteni joto lukurokno koyo, chwng tabuk nogo achugwi, chwng tabuk nogo siring siring tongnani joraya. Chwng jeswk phari chini jeswk phan tongmani, jeswk chwng rwngmung tongmani, jeswk chwng simung tongmani, chini jeswk energy tongmani, chini jeswk ang knowledge tongmani, o knowledge no, o je rwngmung a talent no chwng dophani sarte, dophani samungo chwng tabuk obono use khainani jora. Ormani hasteni joto lukurokno koinai, chwng tabuk nogo achugwi tongyagwi, chwng Bubagrani thansani choba eba Tiprasarokni thinangni bagwi je choba, o paithakni chobani bai chwng khorang tisalainani. Oni bagwi chwng nugo, bibinno borok takbo Bubagrani thansani mari phaiya tongo, ang bono koinani muchugo. Bok ekmatro bongni bekti sartho eba bok sak sakni bagwi simi bok chini samung khaimani bok chini Bubagrani thansani mari phaiya. Chwng miya nukha, ang kaisa kok belai kheno sana muchugo, miya Patal Koina Agartala go botani sa je Tipra Motha khai it khitarnani, it kongnani phwrwngphung, bunani phwrwngphung. Tini ang sana muchugo, Tipra Motha ongkha Bubagrani leadership bai chwng hamjakma se chwng borokno bago, hamjakma bai se chwng tini thansani choba khainani bai chwng tini borok ringo. Tini ang sana muchugo, BJP ba RSS rok se latha bai choba khainani phwrwngo. Tini BJP rok se bike bahini bai borokno humki dumki ronani phwrwngo. Tipra Motha kunini borokno humki rogwi, borokno latha bai sikiri sokor kai vote lanani bagwi Tipra Motha samung khaya. Tipra Mothani samung, Bubagrani samung kha chwng hamjakma bai chwng borokno bwkha joy kaplai khainani nini samung. Belai kheno hambai. Chwng nugo, kwbangma bororok para para thangwi chwng public ni je reaction. Baksa borok khai bok je dirgo bosor bok bibinno bok party ubo ubo phaikhe ubo bok tini naikha, kintu bok bastobo bongni je manthai tini bok manya. Oboni bagwino sago je thangnai 2018 kwbangma BJP rok protisruti rokha, ar thangnai 25 bosor CPM ni amalo bibinno protisruti rok, kintu bastobo Tiprasarokni kopalni je birman tabuk kagya. Para para nok kwrwi, para para lama kwrwi, para para toi kwrwi, para para current kwrwi, kino ijang BJP rok sai tongkha, proti gore bole susason wana chinta kwrwi. Kino bastobo Tiprasarokni kopal, Tiprasarokni obostha tabuk khub kharap, lama kwrwi, toi kwrwi, public rok, jono sadharon obono boni kok. Chwng bwskango chwng nok maya phung tongthong, lama kwrwi phung tongthong, current kwrwi phung tongthong, tobe chwng Bubagrani thansani mari chwng Bubagra eba Tipra Motha je chwng anarosi no chwng bwskang 2000 salo vote rwnai eba Bubagrano chwng kaplai khe Bubagrani bisingtwi chini odhikar no chwng adai khainai, chini sangbidan, chini bobishyoni bai chwng lorai khainai hinwi jonosadharon obono bongni motamot, bongni uansukma.